Kani kadai ka story jong ki sijur ki bai e themen simbha ka benta ka ban nyaw link siara phin rong shwane kumno lakali kalakuna MP ngandet no kham kloi menta ka smiti namar bai me phawan kloi nga ngan sarung pat ha ka we ka por mo lakuna la jubab ka link siar hoi to ka ta link siar la ong kalakuna usinya bat usar tapru ki babut nadin jongki kilatip ba kita kithei ba bhabriu kisa hangta usinya ulaong ya usar tak khir lej ma phi ha kate ka yeng bantip ya ka jingsha la isa ni am hangta kenran ngan lej ong kumnu ladang atip ba isa sha hangta nai ong kumnu ru phi chule mle pan umde khanang ba phintip la isa ne em hangta la ong usinya oi to kenrat la ko hu usir tak ngan le e ka ba phi batha yanga to khi le kloi ngan ap e phiang nge la ong usinya dan manu hayeng usir tak la pertana par khun khi le pet mana bawan la ong kakmi jong kalakuna kala suban hoi to mai la jubab kalakuna kelawan jengo eta ubriu na jingkhang henry kam ithu ba udai manu kong phisa hangni mo la kali usir tak da ka khmat ka bupho samkhi hoi masa anu phipat phidei manu la kali kalakuna ngadei usir tak bat ngawan jengo ikni kajaka jom phishaniken bala pha yang harus im ti ala rong spo yeng la ong kalakuna om le phi han serong pan shuai yang atang ka de shiklat bangas nges liang e la ong usir tak to ap mo shiphang ngan de chim shwa manga ka la phinde hoi to la jubab usir tak shim kani ka la ong kalakuna bat usir tak ru la shim ya kata ka pandi hadin kata ulamut banlet no to kata ngan le chwa no manga mo namar bang la kham karke bat khuble shibun ka ba phila ayanga la ong usir tak to nei la jubab kalakuna khun manu bawan la kali kakmi kala suban mei wan upriu uang hanaba ude chakri jong kisem wan ban pe ya kani kajaka puta chani kinmei la jubab kalakuna kumta mo to khi kata khun le pedap kam shomapi ngin saya shong kai pat shibit hoi to mei la jubab kalakuna senya pat kan pa udang ap yang usir tak hangta ula sho samthya bha bat ula ong pa mensim ngan dem kai shwa hangni hau phlang shphang kadawan usir takte enrai hamar ba udang prakhat kumta usir tak ulawan poi kenran ngala kham slem dei to omlei la jubab usinya no kabyang em isa ang to hi em nikumno la kali usinya hot kenran isa hang to te ikerteng kumno pat la kali biang usinya ani map kenran na klem kali ya ka kerteng jong i namar kat ketu ka jing bhabriu te kajan penchabit sayang aru la ong usir tak te to kata jaj ba phila tikna ba isa hang tu te ngin sayawan hakawe pat kapor ya menta te ngin ya le no shwa la ong usinya ya kani ka story on dang beteng biang khuble shibon ye phibaro kinong sngam bat nong pe